Taksian ti cutangi ki hati sunis tadamuan mai tima turazat taitanta zao tadamuan ku ai vakung sakai zao cawi ai zao taksian nani pakanan ma zao mau tu ai temaksi patutana makakaput na tangi. Titanta zao zana vakungai ta zao taksiana cawe temaksi tinani pakna nama mau tu ai zao saswani ai zao tapataksian menis pataksian nani chenmin urusavtin azatan tangi siyangatuti temaksi zao nai sakakakaay pakaputanati masasacay sasalakyaw. Pakarkawayana zao taksianani hapting yau rusa zao pataksian hapting yau siwa zao lazatan zao pasisiriti kanyao tapispisan melirizak sasacay salakyao mukhvu tu zao hukau tu ai zao sasani ai pataksian jijong xiaoti munanani msisikan maitun snani melirizak ti matatapun tu zuma ai lazat。 就是老师可能也要变成他的伙伴这样子，就因为他一个人一直，就是一直他一个人练习，可能会觉得很，就是比较无聊，对，然后所以可能老师也要变成他的像那个一起学习的人，老师要变同学，对对对，就是让他不要有孤单的感觉这样。他的同学是老师了，也不错啦。像母语教学就会，母语教学的话就是大家一起上课了，对对对，也比较不会孤单。没有有老师的陪伴之下，可能蛮好的啦。 Tatamuan ay taksian, may timazemon ya zao pataksian, meni suwirangan ta lazat nani, zao sinanam na sunis kangi hakia sinakuni, taitanta zao taksian na cawe, meni pataksian na kapti yao siwama lazatan, zao saswani ay zao pataksian nani, sakalusiak sa di sinanamana naikoi. Patudana hatu azimna kinao sa makanyao pamuanana na patudana pukyat ya sa usutatna kinao sa kanyao nani sa upatutan makakaputna masurun timazipana sinanam tihuyus manoay.